watukufu, ye video inu ika muhimu ya ukani mfanye. Ndani ya wa msafara. Sha pvo naone video, tsika uona afdhwali. Heze dhwamana mimi nilo nazo, harumwa ye dossier ya citoyenneté économique, nitowe wana makalima. Ntsudjibu mufti, uka mufti kado djibulwa. Sha en tant que avocat, nilio harumwa ye dossier ya citoyenneté économique, hauka ya ye plainte ila harumwa ye citoyenneté économique, mimi nayi déposer, amziredjei ya uka ngizo muhimu wakati raka udéposer dossier, ila karidja, ila idéposewa ye plainte contre X. Efasiri apvo hivyo. Ye plainte wakati raka uifanya, karidja dhumania ukaya ngarandzao wake mndru kadha au mndru kadha yatrilwa shivani. Sha eza kaurihafilisha, eza rihafilisha hata pvambe zambao, ndo uka ridjuwe mapesa yahe citoyenneté économique o mahalani, mapesa yala yapvehwa, e namna yarumilwa. Haini mndru yayarumia yayaredjeze. Yao nde madhumaniyo yaho wandru kao wandhwaminisha, nirenge procédure, ni engage, ni déposer plainte harumwa ye mahakama ya Moroni Komori. Eza parihani ya lazima. Ndo ukaya haini mndru utunde dossier inu, randzi mwandoni hata ridje rihundre. Wakati narenge dossier inu nayi déposer, tsifanya déclaration hata ngiyo harumwa Al Watwan. Tsamba ukaya haini wakati ndjo utanabahi ukaya ye sirikali wandza wandjiye harumwa ye dossier inu wayipolitiser, mi nde ndjo uka wa mwando ndjo ucréer o scandale nambe katsi nde hali iyo. Bahi ndizo nafanya. Wakati na constater ukaya Azali Assoumani, na ene ministre de la Justice wahe, na ene ministre de l'Économie wahe, na ene directeur de cabinet wahe, na ene ministre des Affaires étrangères wahe, wakati warenge dossier inu, wayirande dossier politique. Wende hata e ministre des Affaires étrangères wahe, hamba, hapara journaliste, hamba ka ngena pièce i établisse culpabilité ya Sambi, ngena yo bureau hahe, halafu amwinvite, amwambe yaredjei. E directeur de cabinet wahe, hamba ka ngena dossier ngiyo harumwa e tiroir o bureau hahe. Olo wakati na créer o scandale, tsamba ukaya tsi haki, ngandzo dossier inu ikaze kifu, hata usiku wandru wadjo dja harumwa hawa, idjo kaya amani, idjo kaya ya umakinifu. Wakati ula wandru wadjo bwe dossier inu, wandru wadjuwe mapesa yanu pvanu yaliyo. Haukaya, eka nde ezi ya Azali, eka nde ezi ya Azali, amumlapviyoni bo wa Komori, kamna udjuwe za sabuzi, kamna udjuwe mapesa yanu pvanu yahenda, kamna udjuwe za sabuzi, hauka Azali harenge dossier inu, haifanya un dossier d'instrument ya règlement politique. Voilà. Iyo nde objet ya Azali yalo nayo, sha katsuandza mapesa kadja muhafilisha hata. Sha eza muhafilisha, ngurengo dossier inu yahe citoyenneté, yairende un dossier ikao ya règlement politique. Voilà. Ezitswa zaho wandru walo harumwa e dossier nde zimwintéresser, sha tsi nde mapesa. Izo nde zahanga. She video le, ila ukale tsi ndo hena nizambao. Sha leo katsifanye video inu. Tsifanya par rapport ne déclaration yafanyiwa ni mufti yaifanya leo. Mufti wangu ikao, kwadjaka umdjuwa tsazila, rikaulinda, ukaya lal hakika, ngamdjodja mufti wa nyumeni, udjodja yabadili izo zakaya, yabale surwa ya nyumeni, haini pvahanu pvwalo mani yatsanganye wandru ha usabuzi, haini pvahanu pvwalo dhuluma ya mwanadamu yangaliye hata zikaze kifu. Sha eza leo karidjaka umlinda nizo. Karidjaka umlinda nizo. Ala alhakika karidjaka umlinda nizo. Na sisi ngasi mongoni mwa wandru kauri ya uka izo Azali yarifanya, ndizo yadjomfanya, bahi ndizo yamfanya zo leo. Nde mana ikao mamfikiri ukaya ze dhwamana zahe katsi harumwa, katsi bavuni mwa Azali. Nge ladhimu ya démissionner. Yaredjei harumwa idhwamana yakanazo, haukaya izo zamba leo zo kazifanya na mufti. Nge ladhimu ya démissionner. Haukaya e déclaration yaifanya usoni mwa e waziri wa Azali wahe mahakama. Yazifanya usoni mwa président wahe Cour suprême. Yaifanya usoni mwa procureur général, procureur de la République, bâtonnier wahe Ordre des avocats de Moroni. Yaifanya usoni mwa ma gouverneur wa Azali. Yaifanya usoni mwa e ma député wanomewa ni Azali. Yaifanya hususwan, surtout en présence ya Azali, mais surtout aussi en présence yahe communauté internationale. C'est un scandale intolérable. Un scandale intolérable. Kapvatsi namna ikao wandru wadjo kubali ze ndrongoo zile ikao zambishiha. Mi tsi mndru wa Juwa, mi tsi mwandzani wa Sambi, mi tsi mndru wa parti ndzima naye, sha ye mwandzani wangu, nde udhulumiwa ze haki zahe, ba ishinde ya ndhulumu djana, she kazidja za ukaze idja leo ngudhulumiwa ze haki zahe. Yo nde ze mbwana nendo nizo ndo na maha 27, mbwana za uwana, ili watsike dhuluma. Ze haki za ho binadamu zikubaliwa. Peu importe la personne, mi ntsutsungua ze haki zahe mndru. Haini mndru ndjo wona uka ngudhulumiwa haki yahe, ngudjo niona karibu naye. E mwandzani wangu, nde ze haki za ho binadamu. E mwandzani wangu, nde pvahanu pvwalo heri ya ho binadamu. E mwandzani wangu, nde pvahanu pvwalo sharia. E mwandzani wangu, nde pvahanu pvwalo haki ya ho binadamu. Donc leo, kena umkinishiha mufti udje devant la presse internationale, devant la communauté internationale, udjo wambe kaya Sambi, yende ennemi, yende adui wahe Komori. Na pvo waulo nawe naye, ya hunome juzi, ya hunome mufti. Mufti kwezi, hutafadhwali, la sisi, wangine ngari hontsi kaya, ennemi numéro 1 wa Komori si Azali. Wo ya hunome, wo nde ulo adui wahe ntsi yahatru, wo nde yatsungesa harumwa entsi yahatru, pvatsu amani leo. Azali wo ya hunome, yadja hurenda mufti, wo nde ulo hadjala he ntsi yahatru, wo nde ulo hadangari yahe amani yahe ntsi yahatru. Haini wakati Azali yalo harumwa ezi, wotsoka baya na mashaka. Wotsoka ndrongoo za kudeta, za ndrabo, za mafitsi. Wo ndo ikao leo hudja humhimidia, ngumshangiriyo, nguhalalisho zembi yazifanya opvo ntsi dju. Yo ne mana mbo kaya haraka, udémissionner, uredjeze ze dhwamana wakanazo, uredjeshe o wakanisho, ba Azali hahutriya harumwa ndziya ikao, alwa, alwa. Eza hundra mufti juzi, zitsi uhundre, sha itisho shakana o wafati wa mufti juzi, itsi hundre mndru isilamu, fetsi mndru wa madawe. Bahi redjei, wende zaho udémissionner, uredjei harumwa edhwamana wakanazo, ukana sheo, ukana mahaba. Tawa, tsena tawa, hauka ze ndrongoo wazamba leo, zila zo kazambishiha kwezi. Fundi wangu, mwandzani wangu, zila zo kazambishiha. Tawa be mndru ambe ukaya ye adjala he ntsi, katsi mwira no uwo mshangiriao leo Azali. Haukaya Azali randzi yaredjei harumwa ezi wandru watimu 10 hweya bo mufti. Wandru watimu 10 hweya wafariki, waulawa ne mamilitaire kabla parofanya dawa ya wandru wao. Pvandru zamba wandru wao 50 warengwa wafungwa, wafungwa, wapvohe ze haki zahao. Izo zidja harumwa hawa ya Azali, ezi ya Azali. Donc, e wadui wahe ntsi yahatru pvandru zamba wo, uwo mshangiriao leo. Wo nde ulo adui yahe ntsi yahatru, wo nde ulo adui yahe amani yahe ntsi yahatru. Izo ndizo nakandza ndjinambe, he mastehi yaheze fonction ze dhwamana wanikiwazo, e mastehi yahangu ne dhwamana, ze dhwamana wanikiwazo, ulo nizo harumwa entsi yahatru, uka nde ulo sura wahe dini, o masiwani. Karina ukubali, ukene sura, ubale sura ya mndru udifa he dini yahe ntsi yahatru. Ukubali, kubali ufanya izo zafanywa mufti juzi, yadjarendwa mna popote, yadjarendwa mpira, ni Azali, yamfanya ndrongoo ikao zo kazifanyishiha. Bahi redjei harumwa edhwamana wakanazo tawa. Tsena ngandzo udémissionner, raha o wanantsi wedjadjuha, wambe ka ngwandzao wende zaho udémissionner wa utowe harumwa edhwamana za ndrabo wanikiwazo ni Azali. Izo ndizo nakandza nambe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. C'est une vidéo en réaction à la déclaration faite aujourd'hui par le mufti de l'Union des Comores. Cette déclaration est un scandale intolérable. C'est pour cette raison, même si je suis loin de mon lieu de travail, j'ai tenu à réagir puisque cette déclaration est d'une extrême gravité. C'est un scandale intolérable. Comment le mufti de l'Union des Comores a-t-il osé, en présence du colonel Azali, qui est supposé être le chef de l'institution judiciaire, en présence de toute l'équipe du colonel Azali, notamment son ministre de la Justice, le président de la Cour suprême de l'Union des Comores, le procureur de la République et le procureur général, du bâtonnier de l'Ordre des avocats de Moroni et surtout, et surtout en présence de la communauté internationale, a-t-il osé, comment a-t-il osé tenir des propos aussi graves à l'encontre d'une personne qui fait l'objet d'une enquête et d'une information judiciaire ? C'est du jamais vu. Je pensais que les déclarations qui ont été faites par Colonel Azali, par son ministre des Affaires étrangères, par son ministre de la Justice, par le ministre de l'Économie, par son directeur de cabinet, qui met en cause la responsabilité pénale, disons les choses clairement, qui déclare la culpabilité pénale de Sambi dans une affaire qui fait l'objet d'une information judiciaire qui n'a même pas encore été jugée, je ne pensais pas qu'un fatwa allait être prononcé en présence de la communauté internationale, du moins certains représentants de la communauté internationale et du colonel Azali et de hautes personnalités judiciaires de notre pays, le président de la Cour suprême, le ministre de la Justice, le procureur de la République, le procureur général, le bâtonnier de l'Ordre des avocats de Moroni, venir dire que Sambi est l'ennemi numéro un des Comores, alors qu'il sait que Sambi fait l'objet d'une information judiciaire qui n'a pas encore été jugée. Il n'a pas encore été jugé. Et sa culpabilité est publiquement et officiellement établie. Je me répète, puisque c'est quand même très important, d'abord par Azali et tous ses ministres, ses principaux ministres, ont publiquement et dans la presse nationale et internationale établi et déclaré la culpabilité de Sambi. Et aujourd'hui, le mufti de la République est venu publiquement en présence de certains éléments représentants de la communauté internationale déclarer le fatwa de Sambi. En conséquence de quoi, en tant qu'avocat, puisque j'interviens en tant qu'avocat dans ce dossier, puisque c'est moi qui ai engagé la procédure dans l'affaire de la citoyenneté économique. Lorsque j'ai décidé d'engager cette procédure, c'était contre X. Elle n'a pas été dirigée contre qui que ce soit. C'est une procédure qui a été initiée suite au rapport de l'enquête parlementaire pour essayer d'en savoir davantage sur les détournements des fonds issus de la citoyenneté économique. Cette procédure n'a pas été engagée pour régler des comptes politiques entre Azali et ses adversaires. Je tenais à le dire. Mais si aujourd'hui j'interviens une nouvelle fois et publiquement dans cette affaire, c'est pour demander trois choses. Premièrement, qu'il y a une suspicion qui semble incontestablement établie contre les autorités judiciaires des Comores qui ne peuvent pas, en toute objectivité et dans la sérénité, juger ce dossier. Donc il y a lieu de suspendre cette procédure et attendre un environnement apaisé pour pouvoir examiner en toute objectivité cette affaire, pour savoir exactement ce qu'il en est de l'argent détourné, de ces fonds détournés issus de la citoyenneté économique. Ça, c'est le premier point. Et deuxièmement, et ça c'est politique cette fois, et je demande que Mufti soit démis de ses fonctions et qu'il démissionne, puisque c'est pas normal. C'est pas normal. Beaucoup de gens l'admiraient. On s'attendait à un changement dans l'exercice de ses hautes fonctions dans un pays musulman. Mais on ne s'attendait pas à ce que quelqu'un qui était aussi considéré, qui pour beaucoup était pondéré, qui pour beaucoup était détaché de tout ce qui peut être action politique, vienne aujourd'hui publiquement prononcer un tel scandale. Donc, il doit démissionner et que ses fonctions doivent être exercées par toute personne, par une autre personne détachée de toute préoccupation ou bien une démarche partisane. Puisque le mufti doit être le mufti de tous les Comoriens et non pas le mufti d'un clan contre un autre. Et troisièmement, il s'agit d'une prise de position politique faite par le mufti. Et la réaction, elle doit être politique et massive. Voilà ma réaction spontanée par rapport à ce scandale d'aujourd'hui.